awal juluq niki ta. Adin tepat nggih. Allah niki ie aran saq bedoe aran saq yang wajibul wujud, aran zat yang wajibul, ie teparan aran Allah. Adin, silaq adin jelas niki mangkin. Ndeqne pedalem, ndeqne perahasie, adeq wikan, adeq ketaon mangkin niki. Sai saq mu sembah sebenar sejati berembe ndeq etekat dalam waktu sembah Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ie aran Allah niki. Saq sembah adalah zat yang wajibul wujud. Paham niki? Laguq berembe nten etekatan dalam solat. Nah niki taoq. Lamun care base moren, ie taoq teloqan. Ie taoq ajin. Ie taoq jelas. Ie taoq perlu dalam waktu nyembah niki adin jelas niki. Nah, atur piran sai paran aran Allah adalah zat yang wajibul wujud, ie sendiri paran diriq aran Allah dengan alasan, dengan dalil, "Innani anallah, la ilaha illa ana, fa'budni wa aqimis sholata li dzikri." Ie manik Allah saq aran zat wajibul wujud. Nah, niki adin jelas. Adin jelas. Saq bebase, saq bemanik adalah zat yang wajibul wujud. Aku seni adalah Allah. Ie manik zat yang wajibul wujud. Adeq titik gati niki tauhid. Kene salaq ente betekad bareh. Kene salaq ente jauq nuleq atau mantuk mangkin adin jelas. Karena sai pun juaq saq nyampean, lamun ndeq jelas, mun ragu keimanan sopoq panjang, berdose dengan saq nyampean niki lamun ndeq, adin ndeq salaq tiang, adin jelas. Ada piran 11 menit, ada 12 menit piran. Mu inget, ie manik Neneq, Neneq zat yang wajibul wujud, ie manik, "La ilaha illa ana." Inget, ndeq naraq sai pun juaq, apapun juaq, selainan siq aku, ie manik zat yang wajibul wujud saq aran Allah. Pedasen. Mungkin ndeq bae, araq ente tekad. Oh, ni kayaknya pada Neneq, ni Neneq lain ndeq kanggo. Wah jelas manik Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ndeq kanggo pada, ndeq kanggo araq kance paq. Nah, ie ampun wajib ketaon aran sifat saq 20, sifat saq wajibul wujud, 20 oleh wujud sampai mutakalli. Adeq kena enten sembahyang, adeq kena enten bertekad, adeq kena enten bekelampan. Paham? Nah, lamun pahale jaq ndeq pikiran lalo, sila sai-sai lampaq ngaji selengkaq semeni pahalen tutuq. Sai-sai tukun ngaji sejam semeni pahalen tutuq. Ndeq mikir kan? Lamun niki masalah sifat yang wajib bagi Allah, beduin harus tepikir, hayati, berembe ente tekatan. Adeq saq ndeq salaq etekad. Adeq saq ndeq salaq, paham niki? Nah. Mu berembe suahan demen wah pengenalan diri siq zat yang wajib wujud aran Allah, mu fa'budni, ie manik Allah. Zat yang wajibul, fa'budni, mu sembah aku. Sembah aku, manik ne. Nah, lamun base niki Neneq, base Arab Allah. Daleman saq sebenar zat yang wajibul, adin pedas nggih. Neneq nu base penuntut, base embung bo, base kemiri, base jana pria Neneq. Allah base Arab, zat yang wajibul wujud, ie saq sembah. Nggih, paham? Neneq beke Allah, ie pa, laguq beda aran, beda sebut, laguq pade. Adin jelas niki kita. Adin jelas. Lamun ndeq jelas jang tutuqan mangkin. Jelasan. Ndeq demen ngaji, lamun ndeq Pedas niki lamun jelas jaq. Kedeq sabari iye siq empiaq dose bande. Kena wah salim boroh noh lah. Nah, ini masih ngaji piaq dose. Kembeq ndeq paham menyempatan bareh. Nggih? Nah, bagus. Muq demen wah deklarasian diriq siq Neneq zat yang wajib wujud aran Allah, fa'budni, mu sembah aku, aku manik Neq. Berembe dait nyembah? Nah, iye terangan siq Baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, iye ampun laeq Isra Mi'raj. Lalu terimaq sembahyang saq lime waktu. Mut tejelasang siq para berembe enten sembahyang, pire rukun sembahyang, pire syarat sembahyang. Nah, karena kembe wan taq bemanik zat yang wajib wujud saran Allah dengan fa'budni, sembah aku. Pire kali wajib nyembah? Lime kali sejelo, lime kali sejelo. Pire? Pire? Lime. Oleq subuh, zohor, asar, maghrib, isya. Nah, iye tesembah Allah. Lantaran nyembah niki adalah wajib. Laguq apan sembah? Zat yang wajib dulu. Aneh. Pedas napa ndeq? Tetun pedas? Ndeq. Laguq pedas laguq, lamun pedas berarti ndeq Neneq jarin. Laguq pedas, baraq sepiran. Nyate laguq ndin pedas. Nggih? Baruq sepiran niki. Araq nangin. Araq nangin. Araqan. Tetu. Mbe taoqn? Araqan. Araq nangin. Berembe ruan? Berembe ruan? Araq bale. Berembe ruan? Araq bale. Aku coba bale niki, coba ijoq mangkin. Araq madrasah. Mbe iye? Tembok niki tau. Sampe iye, sanu was lapun lu. Sanu aran. Jari lamun tersebut araq, lamun tetunjuk ndeq naq. Itulah madrasah. Itulah rumah. Neneq senun araq, laguq lamun tetentuan ndeq naq. Paham side? Lamun tetunjuk, nu ndeq naraq, laguq araqan. Karena Neneq senun ndeq berita, laguq betaoqan. Iye, iye ampun lanjutan, laung leq sifat berikut, mukhalafatuhu lil hawa, sangkaq ndeq kene gati, tiang ndeq kemide ngaji sepeleng. Inget, ananda nggih, diriq bae udah sepeleng. Berdosa yang tiang. Harus tutuq. Nggih, harus tutuq. Lamun due kali mau udah berdosa nde. Ndeq tutuq niki ta. Soal lamun masalah etikad, iye berat. Sekali. Makin julu bija niki nelpon niki leq Jawa ke. Allah, anak julu ngaji anak geus pada julu. Nya nelpon kadang. Istri dia. Apa isi baru niki? Ah, inget ananda, lamun ketunda sepeleng tiang ndeq rede. Apa ndeq rede? Ndeq terimaan. Adeq tu paling ndeq tutuq sifat 20, adeq pedas niki lemaq. Soal niki menyangkut masalah tekad. Masalah keyakin, lamun ndeq yakin, ragu menjari, ragu-ragu, berdosa yang ketiang. Paham side? Paham, Ibu? Nah. Muq baruq sekolah madrasah araq. Laguq coba tijuk mangkin. Nggih. Lamun tijuk mangkin tembok jarin. Tetu apa ndeq? Niki gambaran. Contoh. Nggih. Atau bale. Araqan bale, sebut naraqan. Laguq side tunjuk mangkin, masih lain tipaqan. Atas atep. Iyalah gambaran Allah Subhanahu wa Ta'ala, lamun tetunjuk ndeq naraq, lamun tesebut a, lantaran ndeq bedoe taoq, laguq bedoen. Lamun bedoe taoq, berarti baru jarin. Laguq betaoqan. Ya pun aran mukhalafatuhu lil hawadis. Angin araqan. Laguq ndeq naraq, apa daq rue? Laguq araqan. Nah, niki contoh iktibar leq tiang pelungguh sami tentang Allah, zat yang wajibul wujud. Mun lanjutan ayat saq baruq. Manik Allah Subhanahu wa Ta'ala, pertama enten perintah, "Fa'budni." Terus saq kedua, "Wa aqimis sholata li dzikri." Sembahyang, ye ntem inget aku, ye manik Allah Ta'ala jok tiang pelungguh sami laeq. Sendeqman araq gumi alam niki, ye ton bemanik Allah Subhanahu wa Ta'ala, zat yang wajibul sangkaq. Lamun iye keputusan, wah iye manik niki, ndeqn kanggo ndeq sembah, baik sembahyang zahir syariat, atau sembahyang tarekat, atau sembahyang hakikat, atau sembahyang lamun wah kelas niki araq aran sembahyang tarekat, araq aran sembahyang hakikat, araq aran sembahyang laguq lapuq niki ye sopoq, laguq ye beda laguq so. Contoh, awak. Awak niki syarek nyata. Nyata nggih. Saq kedua, ati adalah tarekat, roh adalah hakikat, rahasia adalah nah, adi jelas begini. Adi sekediq iye siq tamatan sembahyang lemaq. Salah niki. Syariat sepin. Ite. Awak sepin. Sepin awak. Ite. Sekarang belinggih. Atau awak sepin. Ite. Ate sepin. Ite. Roh sepin. Ite. Rahasia sepin. Ite. Masing-masing niki bedoen awak, bedoen ate, bedoen roh, bedoen rahasia. Laguq mbe taoq leq awak diri ndeq taoqan. Nah, ndeq kanggo lapuq niki harus sopoq taoq niki, iyalah makne niki dendeq bae yaq bekelin diriq. Bekelin laguq ye besopoq, besopoq laguq ye bekel. Nah, tiang pelungguh sami ye taoq niki. Coba mangkin. Dendeq bedoe awak. Ini bejelas. Tame lampaq. Derawak de. Tame lampaq. Silaq. Silaq niki juluq. Akal niki. Derawak de. Ini betul lampaq. Ini betul ngeraos. Ah, bagus. Derangen de. Araq angen de. Araq kan? Lamun derangen naon ndeq mungkin, ndeq mungkin jok niki lumbar. Nggih? Araqan. Mbe taoqn? Ha. Lamun ndeq bedangen baruq ndeq mungkin jok niki ta. Silaq, laguq mbe taoqn? To angen taoqn, to awak taoqn. Beruaq de ndeq? Ndeq beruaq angen niki tang. Beruaq de ndeq? Laguq araqan kan? Araqan kan? Laguq ndeq a? Apa ndeq araq? Ruaq angen nu. Laguq a? Ah, ketelun, roh de, nyawen de. Ande ndeq araq nyawen, tao de tao meq nikelam, tao de ndeq? Ndeq tao. Apa aran? Mate. Lamun telang roh de mate de. Mate nggih? Araq ndeq? Araq pendek. Araq. Mbe taon. Nah. Pikiran silaq. Rahasia araqan. Araqan. Laguq rahasia diri saq ketaon diri ente taon. Be contoh. Nggih, contoh niki kita. Setiap manusia araq kurangan leq diri, taoq kurangan seno. Apapun bentuk rahasia niki, ndeq mungkin yaq cerita jok dengan lain. Sai ketaoq diri ente. Nggih, diri ne taoq niki, saq ketaoq diri te. Leq mbe taoq leq awak te. Sai ngepe awak ite. Sangkaq ie ampoq sampat niki ndeq kanggo pekel. Kene bae kene aku joh jari ilmu kah tutup. Ndeq ka? Maraq baruq doang silaq dedeq bedawak. Nyawe bedoe ente, angen bedoe ente. Rahasia belagu dari awak. Ini pedas. Ndeq nini. Nah, niki jari ilmu tiang sami, ye bahan adeq saq tao bertekad, tao berpikir untuk ibadah pada Allah Subhanahu Taala. Nah, niki. Nah, baruq Neneq bemanik, "Innani anallah la ilaha illa ana fa'budni wa aqimis sholata li dzikri." Piran sampun sampean juaq. Muq berembe enten araq Neneq saq zat yang wajibul wujud, ndeq beng warit tulang malik sekediq. Berembe enten araq. Neneq seno araq, selung-lung araq. Sai araq diri sendiri. Ndeq bedoe rencana, ndeq bedoe rembagan, ndeq bedoe bentuk. Selung-lung na araq. Selung-lung na pedasen. Selung-lung na ndeq bedoe bentuk, ndeq bedoe arsitek, ndeq bedoe remagan. Selung-lung na araq dengan sendiri, araq dengan sendiri, laguq berembe enten araq, ie tao bingung niki, berembe enten araq. Selama niki dia pikiran. Berembe enten araq Allah seno. Zat yang wajibul, aden pedas mangkin gah malik bahas lamun jelas. Gah malik pekor laun bahas malik. Mangkin jelas, berembe enten araq zat yang wajibul wujud, aden paham, ie ngaji niki, mungkah bahas malik. Mungkah bedalil-dalil aden dah. Aden pedas nggih. Mu manik Allah Taala sendiri, ye jelasan diri, enten araq berembe enten araq. Innahu lahaqqun mislama annakum tantiqun. Ye manik Allah Subhanahu wa Taala. Innahu, setui jatin zat yang wajibul wujud, lahaqqun, benar, pastin, wah araq, araq. Araq enten araq Allah Taala. Araq. Cuma araq seno, araq seno pedas enten araq, araq saq araq seno ndeq pedas enten ndeq araq laguq. Araq ndeq pedas enten ndeq araq laguq araqan. Paham side? Araq saq pedas enten araq, araq saq pedas enten ndeq araq laguq araqan. Ini. Araq pedas enten araq, enten araq. Araq ndeq pedas enten araq laguq araqan. Paham side? Paham side? Nggih? Paham side? Araq pedas enten araq, araq saq pedas enten ndeq araq laguq araqan. Nah. Araq ndeq araq. Araq naraq, araq kan? Araq niki? Araq kan? Pedas naraq. Araq saq pedas enten ndeq araq laguq araqan. Araq saq pedas enten ndeq araq laguq araqan. Ani. Sekali. Araq saq pedas enten ndeq araq laguq araqan. Hah? Pedas niki. Sekali. Araqan. Araq niki. Araqan. Pedasen. Araq kan? Araq saq araq pedas enten ndeq araq laguq araqan. Nggih. Deneq, deneq. Sekali. Araq niki? Araq niki pedasen. Pedas enten a? Pedas enten a? Araq saq pedas enten ndeq araq laguq araqan. Nane, nane jaq jerih penuntut. Nane jaq pineng nih penuntut, nane jaq. Terapi mangkin mikir ge. Inaq, aran HP. Aran. Pedasen. Pedas dan a. Kedua, aran saq pedas enten ndeq araq laguq a. Mbe contohen? Angin, araq daging, araq kan? Pedas, enten ndeq araq laguq a. Niki iktibar contoh enten kebesaran Allah Subhanahu wa Ta'ala, enten zat yang wajibul, ie araq laguq ndeqn pedas, enten ndeq araq laguq a. Paham side? Paham side? Nah, muq enten araq Neneq saq zat yang wajibul wujud seno, berembe enten araq? Ye kene, "Innahu lahaqqun misla ma annakum tantiqun," maraq enten kamu pade, manik Neneq, kamu pade, manik Neneq, ndeqn tiang, ya. Nggih. Maraq enten kamu pade saq ngeraos, ye enten araq neq, selung-lung naraq, raos uni wah mejape. Wah de jap suare ente. Wah de bejap biwih side. Wah de. Selung kan? Ngangaq, ripet. Ngangaq, ripet. Nah, ini harus coba. Inaq, tiang. Bapak, tiang. Langsung kan? Iyelah gambaran enten araq Neneq selung-lung araq maraq enten dengan kamu pade saq besuare. Ye enten araq. Ye enten a, enten selung araq. Ndeqn wah tejap, ndeqn wah teben. Paham side? Ndeqn wah bedoe remagan suare, ndeqn wah tepotong-potong, selung na araq suare nu araq. Paham side? La ilaha illallah. Nane jaq. Nane jaq pineng don ni jaq. Iye aran ilmu tauhid. Ilmu tau araq Neneq. Pedasen. Pedas enten ndeq araq laguq a. Lamun pedas enten araq, udah dindin mbaq Neneq jarin. Laguq a. Araq. Ndih. Nggih, iye aran wujud. Wujud. Nah, mu berembe ente teka tarung sembahyang. Nah, niki toq poin mangkin. Nggih. Ndeq laun metem leq julu, maruan timun, daraq kentok naen, ndeqn kanggo. Ndeqn iktikatan, zat yang wajibul wujud, araq laguq ndeqn araq laguq a. Nggih. Ndeq sembah ere. Tulis Allah, udah itu mulia sembah, ndeqn kanggo. Ere niki, eren saq sembah zat yang wajibul ini dengan berdalil apa sembah Neneq ni mun. Budaya aja pun ni jawab. Apa sepakat ni elok jawab elok sembah ni mun. Ndeq, zat yang wajibul wujud ye enten laguq ndeq nyata, ndeq kang, laguq a, araq laguq ndeq naraq, ndeq naraq laguq a. Saq ndeq araq rue potongan ndeq araq laguq araq, ye kene nggih. Saq ndeq araq potong, saq ndeq araq, saq araq adalah zat yang wajibul, ndeq salah paham. Sekali. Saq araq adalah zat yang wajibul wujud, zat yang wajibul wujud, saq ndeq araq adalah rue. Saq ndeq araq adalah potong, ndeq kanggo bedoe rue, ndeq kanggo bedoe potong. Ye aran zat yang wajibul wujud, saq paran aran Allah. Paham side? Paham kire-kire? Paham side? Ndeq saq bedose laun tiang. Paham side? Jelas nggih? Mudahan ndeq bingung. Nah, niki wah 20 menit lebih ngeraos niki nggih. Nggih, baru kejelasan masalah adanya Allah saq teparan sifat saq adalah wujud. Saq kedue lemaq qidam. Qidam niki artin julu. Bejulun araq Allah Ta'ala. Laguq julun niki ndeq bedoe awal, ndeq bedoe Ndeq bedoe awal, ndeq bedoe wujud aran sifat nafsiyah. Nggih. Wujud Neneq aran teparan sifat nafsiyah. Mesaq-mesaq ndeq naraq kancen pade, ndeq naraq kancen araq. Hakikatnya satu adalah Allah. Zat yang wajibul. Nah, saq kedue niki tame jok sifat salbiyah. Sifat salbiyah saq pertame adalah wujud. Wujud niki kenan julu, julu naraq laguq ndeq naraq awal, ndeq naraq, ye berembe enten maraq wujud ape kidam menu, julu laguq ndeq naraq awal, ndeq naraq akhir, berembe jari modelen. Ya? Julun ndeq naraq awal, julun ndeq naraq akhir, berembe model jarin. Lemaq dibahas lagi, mungkin kamatur, mudah-mudahan sarat barokah manfaat nggih. Sampunan bai araq bingung sal anda bertekad, lamun kurang jelas, lemaq side ketuan tiang, atau lemaq ananda tiang side ketuan adeq saq kendeq salah anda bertekad. Niki basen kitab niki, araq masih niki kitab niki nggih. Jari leq kitab Sirul Asrar nggih. Jari saq kedue mulai Neneq seno bersifat ghaniyun, aran kan? Kaya sugih, laguq kembeq nambut piaqan, piaq tiang samian, napi sebab, napi hikmah? Allah Ta'ala sangkan piaq panjaken. Saq sopoq jenis manusie laguq bede-bede ruen. Sopoq jenis manusie, manusie aran laguq bede ruen. Nah, lemaq tebahas nggih, niki araq sebut di kitab Sirul Asrar nggih, napi hikmah Neneq. Ampun piaq panjak saq meni kelueq berjuta-juta bahkan miliaran. Nah, lamun niki leq bahas, insyaallah berombo iman jok Allah Subhanahu. Nah, berombo iman insyaallah. Lamun pahala jangge silaq ndeq perlu anu, hitung-hitung jelas. Sai-sai ngaji pahala semeni titik. Sai-sai sembahyang sunah semeni pahala jari. Nggih? Lamun niki penang pikir mun tepat, jelas nggih? Tetu ape ndeq? Tetu nggih? Nah, lebih kurang kita mohon maaf. Akhir ucapan, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.